Kardom Karbi Nili Avinasteron Puthot Wang Tola Nali Tum Kilang Bom Mateka Chingona channel Karbi Teach 2.0 YouTube channel along Lapen Non Kilang Bom Madu Abang Pu Abang Pile Labangso YouTube channel along Jong Si Kilang Bom Akimilang Polote Kachingon pen subscribe higon Lapen Adung Het Bel ARJAN Nali Tum Tekloing La Sodim Tanali Tum Ber Pon Igdernon Lapen Pinia video Aputhak Chithan Polonang Pinia video Bangke VORENG AWARSAI Aputhak Sinili Nang Than Pon Ikpo Lapen kopi VORENG AWARSAI ma lapen kon ansa post ke doma lapen education qualification anang deng sikinaing ma lapen last date man tu ma koson si ka apply ning ma la support haksi nili la so video long nali tumhan nang than pachini pon ikpo lapen dia iktha kadu kavita nili 1500 complete lopol te giveaway bi pusi kadu kawe phanta nili kipu ik mate nili pache thanglo same nili asapso kachi tonte joksi 1500 bang subscriber bang complete alas tameni li giveaway bange noni foi bange bi pon ik thekhe det po lase giveaway ki bit hui bange nili non 2000 mate 2k complete lo polde nili non bange bi vek po giveaway bange nali tumta long ik vek po lase la 1500 hot bange nili asap so ka siksa katora do cheta masi nili giveaway bang bi pon un eder lo lase ka doka veta nang dia ik tha Lapen tuning ria lambang kai kita nang pu ikwer lo ni la video ti nong tan ali tum video ke cheng pen kijut an kilang ya fancy tuning ri glo la si pada depend pen video le chithan pon nang mate video lang pon nang afrang sin ali tum kai ke son la intro bang sab so lang jok jidat po lapen video cheng pon phil na Lapen nilidag ingson soni nang litumhan detail salam bang nilidag nang piklang pon ikpo lapen patihek pen nilidag nang piklang ik fansi nilibor ikpo lapen nalitum thegloi VORENG AWARSAI men nalitum screen on thegloi PGCIL Recruitment 2022 mate Power Grade Corporation of India Limited son la job men lapen total dak those 1166 ando vacancies bang lapen nalitum la so website long dam ikpe nalitum humri dam ikme www.powergrade.in la so dim dam ikme lapen aprang sin nalitum kachini apply play aprang nalitum kachini kinang sotlo dag bangke lapen det pader depin pen lang dam nang PGCIL Forensics Requirement 2022 bang name opos panalitum dak thek pon long po Forensics lo lapen number of posts banalitum thek polai 1166 lapen the duration of forensic sip banganalitum the 1 year an inkaning se lapen aku langdam tunang region which vacancy banda corporation center bang gurugram lahai long do lapen nili lahai long bang napik lang ponik edat po lapen state which long langdam iklun na state which vacancy under northeastern region labang langdam na dag nalitum theklong Arunachal Pradesh long 30 do vacancies lapen Assam long dag 50 do nasila Assam long bangeta 50 do lapen all Assam lo labangke Karbi long pupe lapen Dimaso pupe lo labang all Assam bang madu to apply dun ikmelo lapen ason thak si salary bang dag langdam lo nang graduate electrical bang dag 15000 lo lapen graduate civil bang le 15000 lapen per month lo labang lapen graduate computer science by 15000 ali tum dak thek polong pole screen along nili dak pen ambik lang pon bom pon ali tum han lapen HR executive payroll and employment data management dak 15000 lapen ason dak tax dak diploma electrical ta nali tum 12000 per month lapen diploma civil 12000 lapen ITI electrical dak le 11000 lapen payment of additional bangai rest 2500 in case no company economic provided labang tem theklong po lapen education hin langdam lona education hin bang graduate electrical full time 4 years course B.Ed mate BTH nalitum an ki unta bang phunang po lapen graduate civil long bang ta full time the 4 years an course ke antang abang phumate abang phinang po BTH lapen dak du olo lapen
Apar graduate computer science labang ki unang po lapen HR executive payroll and employment data labang the full time 2 years course ki antang abang po abang fitum nang po nang litum nason thak thak si laso video description along link long laso link long nang litum lang dami ko lapen detail salam nang litum tadak pen lang add nang litum apply iknon lapen nili bang andak nili nang than pon ik edat po lapen koson si ka apply ning malabang nili dak ingson so niwes tan peklang ik pon nang litum pan. Interested and eligible candidate may apply online for this vacancy through online mode by visiting the official PGCIL so website long humri ignang po nang litum lapen langdam ik paprang nang po lapen important dates bang nang litum dakpen tek muloi dak 7 June ben sikichingo lapen nili asap su derong chello la advertisement nang litum nang piklang bangke lapen nang litum dak last date bang tek loin 31 July bang so chiklo kijut si an nang litum apply dun melang la sip ning hang hang abang pu abang fitum nang litum padar depin pen apply dun igon mate jog dun igon lapen nang litum dak online application to nang litum na so a website long stamil long at po dak nang litum la thekloin dak berlo polte nang litum direct ola ka apply dim nang litum lang iglong po mate apply iglong po lapen that advertisement details nili dak na pik lain phana sab sobor ipo nasi na chohong ikchena lapen nang litum dak thekloin la advertisement bangken da hello ruling advertisement for acknowledgement of the forensics nang litum dak details saja dak lang iglong po mate thek iglong thai pon lapen ka apply ni a process ta nang litum dak pen paklang pon ik thailo dak pen ki tok ason thoro dak te civil sta me da bang asap so kaprek bang ki tok dolang lapen nang litum dak pen puri igon mate lang igon la hello process bang lapen ka apply ni bang ni dak nang than pon thu ik pon nang litum phan lapen nang litum dak theklong pola screen along la se ka apply link ta ni la so video description along stamina litum lang ik deno mate check ik deno dak pen nang litum ber phino ber det pen ason arjan nang chik lang ik nang litum mathengno lapen dak upload nei details sai hui dak bang ke tok pon adlo mate than pon adlo la se nang litum abang la hai pore thai phit nang litum dak thekloi la so dim ho I have read activated completed my profile pulason thekloi la so dim nang litum ti go lapen submit ego submit में अपना नाली तुम तक registration ID बना नाली तुम तक पेन पिनंग पो enter address board मते registration ID वैसे नाली तुम तक पेन चौंगवाई पन एगो just submit नाली तुम चौंगवाई एगलो तो चौंगलो पेन चौंगवाई डेट पेन फिर नाली तुम submit नंग पो submit डेट पेन la सप्रांग नाली तुम form नंग क्लांग एक ला form बना नाली तुम तक पेन jog don एक नंग पो ला हेलो process पंगे la पेन नाली तुम la so website long dam pen nang litum batayeng si dak pen humri dam igon la so dim pen pen nang litum details lang thaile nang litum apply dun igon ning ke hang hang abang phu abang pietum la hello pinya video bang pe thiek pen sinili than pon igon la pen nang litum la video sab so ke lang pen stamina litum chini ik pu sining thelo la pen chini pota haila la sila son son a video ki lang long bom ya phan nang litum bangso Karbi 2.0 YouTube channel bang nang litum subscribe igon la pen adung het bell arjan ta dui dak nang litum ber pon ik denon lapen so video nani tum kan ma share igon lapen pena Karbi ang long adang ta pechi thanang lapen ning hang hang abang phu abang phitum pajok tuna jola hello la sipinya video long bang la an cholo la si kado ka ve Karbi 2.0 kilang ra do an pan sta min ilhin pen de me thak me kado ka ve ta kardom